Tuni July 28, 2021 ah Nilai thupi i zil ding uh hi Thugin pakuana ahi. Thugin pakuana hi gingtute bawl ding ti ahi. Zia hi thum vei zil ding i hiu a, tuni ah a khenkhatna zil ding i hiu. Thugin ah kigen tuni ah i lâkdaw uh hi vak tâk lang hitiu. Gingtu zosia bawl ding chu kochuam mite kikhopkhawmna pante ti ahi. Gingtu zosiate bawl di kochuam mite kipawlkhawmna chuam chuamte ah pan ding, kochuam ah pan ding ti kha i thupi pen uh hung hi mai ding ahi. Sim ding pathum a kipia, ziate lak ah pakhat a poimaw bik ah ka vak ngai deu, Nasepte bung 2, châng 42 ah kipat 47 kikâl ah gingtute hindan tâklatna vak ngaithai tiu. Sawlchâkte mang ah thilmak leh teptena tamtak bawl ah a um ziakin, mitin chu launa'n a dim tau a, a ging zosia chu a um khawm un, thil bangkim a kikop tau hi. A thil neiteu leh a vanteu chu zuak in, a khot zat uh chu mitin kiang ah a mamaw dungzui un a hawm sek un. Nisin in temple ah hun a mat khawm sek ziak un, a in un vaithum a phel sek ua, a anteu chu lungthim kipâk leh huangphal tak in a ne sek ui, ti ahi. A thu hi chomcha chan vak sim lang hitin u, a zaw tak leh kam khat kam ni gen bena vak nei zui ngal zel leu hin pha na e. I thugin un gingtute bawl ding 11 hial a tâklatte lak ah kochuam ah kipawlkhawm ding ah kizopkhawm chu a bulpi pen ahi. Min Jesu a ginchâk phot chun kochuam ah a pan phot ding ahi. Kochuam ah pantei kul sa bêk lo chun kochuam umzia leh dinmun a hechian tak tak lo ahi zawi. Ngun tak ah ngaitua lo chun hiatthiam lo thei him le ahi. Ahileh kochuam chu bang pen ahi ta diam le, a ti. Zia tak ah hin kochuam ah pan a poimaw dan hetchianna ding ah chun kochuam chu bang ahi em ti kichian tak ah hiat masak a poimaw in a kilang a. Ziaziak ah chun kochuam umzia leh a dinmun hi vak gen chian masa i tiu. Kochuam umzia leh a dinmun. Kochuam chu sappau in church ti ahi. Zia chu German pau Kirch ti leh Scottish pau Kirk tite a pat ah lâkdaw ahi. German leh Scotte chun Greek pau Kuriakon, Lalpa â tina, ti ah kipat a lâkdaw ahi. Ei un kochuam i tiu hi Thuthung Thak pau kam Greekte'n ekklesia, kodaw a tiu ledawna ahi. A kiletphu ma ma mai. A lak ua kipat hung pawt unla, a chuam in um un, ti tu Pathian in gitlo ah kipat ah Khrista thisan ah kodaw pawl chuam ah a koite genna ahi. Zia tak ah hin kochuam umzia a kichian ma ma ta ahi. Gitlo bawl mi tampi umkhawmte lak ah kipat ah a chuam ah hung umdok ding ah kodawte tina dan ahi chu. Kochuam ti kigimpi Thuthung Lui ah a matteu chu Kahal leh Edah te ahiu. Kahal chu bawl ding bik nei ah mipi kokhawmte ahiu. Pathian mi Israel nam pumpi genna'n le a mang ui. Edah chu Pathian pawl ding ah mun bik khat ah a mite kokhawm genna'n a mang ui. Pathian mite pungkhawmte genna ahi. Zia haw zosia kochuam umzia kilang chiang tak chu Pathian mite, Pathian in ama â ding ah kokhawmte, a honpi ah um ding ah khawvel gitlo ah pat Pathian â ding ah sukthiangtho umkhawmte ahiu. Chutichun kochuam chu Pathian phudaw ahi, a memberte le zia Jesu Khrista jal ah Pathian in a kote ahiu. Khaile kochuam umzia chu kichian tak in i he tau a, ahin zia tak ah hiat buai thei pakhat chu, a leh Pathian in mi a ko chuam pawl um ah a ko lo chuam um ahi diam ti ahi. Zia thu ah hin chu Pathian in mi ko lo chuam a nei pua, mi zosia a nuam tapote chu a ko hi, ti hi i vak hiat belap diu hileh phan a. Zia gual chu ahi ziakin kochuam genna chuam chuam Bible ah hin a um ahi. Ziate lak ah khenkhat chu, pakhatna Khrista taksa ti hi. Kochuam chu Khrista taksa, Khrista nasepna khut leh keng pen chu ahi. Khrista chu a taksa kochuamte â dingin luchang ahi. A panina dingin Pathian sungkuante ti hi, kochuam chu Pathian sungkuante ti hi kit ahi. Kochuam chu Pathian sungkuan pa pen leh hotu pen gual ah a chênna mun ahi. A pathumna chun thutak khuam leh kingakna. Kochuam chu thutak khuam leh kingakna hi. Kochuam chu Pathian chanchinpha thutak pedoktu leh a etkolna munpi ahi. A palina leh tawpna chun Khrista mo ti hi lopi ma ma mai. Kochuam chu Khrista mo. Kochuam chu thagau lam ah Khrista cha hing ding leh hepina Khrista tudettu taktak ahi. Zia haw lo le tamtak a umna lai a, a khaikhawmna ding ah chun Peter in a kochuam chungchâng a gen hi a la ngaitha kit leu hin, thim ah kipat pawt a, a vâk mak tak ah lût ding ah kotupa phatna chu la etsak theina ding un, nang uh chitêl, lal thiampute, nam thiangtho, Pathian mite ngei la hiu a. Ziaziak ah chun kochuam i ti hi ei uh Khristiante ahiloleh mihingte'n pawl khat kibawl kawm vak ah kipawlkhawmna mai hilo hial, Khrista ma ma chun a la phudaw ama ngei luchang ah a panna ahi. Kochuam hi zia gual tak ahi ziakin a sung ah chun a luchang Khrista chu pawl chiat in a memberte chu Pathian min in a kipawlkhawm tau hi. Sawlchâkte Thuvop, Apostles' Creed ah hinle, mithiangthote kipawlkhawmna hi ka ging hi, ti in kochuam ah gingtute umkhawm thu chu thugin bulpi dingin a la puangdok tau ahi. Kochuam kipat lim ah umdan langsâl tak chu sawlchâkte zilsak in, kipawlkhawm in, vaithum phel in, pauchap in, tawmngai tak in a um zing ui, ti ahi. Bangziak ah kochuam ah pan hi chuti lawm ah poimaw hem i ti chun, dan ah i gen tâkte gual ah khan kochuam chu Khrista taksa hi, Pathian sungkuante ahi bawk a, thutak khuam leh kingakna ahi kit a, kochuam chu Khrista mo ahi nalai ahi. Zia kochuam ah chun Khrista chu luchang pen in a pang a, gingtu masate le zia kochuam ah chun a la kipawlkhawm in, vaithumte a phel u, tawmngai tak in a la pauchap zing uh ahi. Ziaziak ah chun kochuam ah pan hi ngaikhawk ma ma leu hin ti in i vak kichial thak uh hi. Gingtu kiti ngal kochuam ah pan khel kul salo a um sek ui. Zia mite chun amau chu kochuam tawh kituk in a kimu ua, kochuam kikaihuaina ngai theilo in amau doi gual ah siam kawm dan in a kikaihuai ua, a mumal sawt ngai pua. Pathian sungkuante lak ah pang theilo chun a lungthim doi gual uh Pathian in a mang ua, mani sungkuante lak ah um phanuam lo, a pawlam ah hithei kisa ten ngal, bulbal leh tak nei mang diak lo gual hi ahiu a, a tak lonau chu a hung kilang pai sek hi. Gingtu zosia'n kochuam mite kipawlkhawmna kipat in Pathian gam a thil uh ahi. Bahem thil neucha khat ziak ah kochuam ah lungawilona ziak ah a chang ah um ti a hem, ahiloleh pêtdok ti bang a um thei a. Zia gual mite chu a hinkhua uh le a nuam ngai pua, a mumal sawt ngailo bawk uh ahi. Kochuam hi Pathian in a mite a kipawlkhawm u, hatlo leh basamte le a kisawmdawltua zel theina ding ua, ama ngei a luchang ah pang ah a la dindaw ahi ziakin, i ngai poimaw un, pha tak ah kochuam mite kipawlkhawmna chun i pan zel diu ahi ti chu tuni a i zil lai ah kipat ah i kichialna thak uh ahi. Genkhawm ding pakhatna, kochuam ah pan hi bang a hem a poimawna? Panina, kochuam ah panghoi nuamlo gingtu pha tak a um thei diam? Genkhawm dingte hi lunggil tak in a la ngaitua khawm kit, a la ngaitua zui kit dingin i kichial thak uh ahi. Tuni i zil lai uh, i zil thei uh i ti tiang hi kit ta hen la, Lalpa'n i chan chiat un mal ei jawl ta hen aw.